Op europäeschem Niveau ass zanter Méint eng Direktiv diskutéiert ginn, déi zum Zil hat, Plattformaarbechter ze schützen. Der wësst, Plattformen, dat sinn déi Betriber wéi WeDelhi an Uber, déi eng Form vu moderner Sklaverei bedreiwen, andeem se Leit do schaffe loossen, ouni datt se iergendeng Form vu sozialer Ofsécherung hunn. Fir dëst ze verhënneren, sollt eben déi Direktiv kommen. Verschidde Länner hunn dat awer net gewollt. Elo ass déi Direktiv elo geplatzt. Mir hu gefrot, wat d'Regierung da wëlles hätt ze maachen, wann dat op europäeschem Niveau net géif zustane kommen. A si hunn eis geäntwert, si géifen da selwer e Gesetz schreiwen. Dat fanne mär ganz gutt, well mär hunn hinnen déi Aarbecht schonn ewechgeholl. Mär hu virun zwee Joer schonn eng Proposition de loi eragereecht, wou et genau dorëmser geet. Dat hu mer zesumme mat der Salariatskummer gemeet. A mer proposéieren der Regierung ganz einfach, datt se sech elo eis Proposition de loi op d'Long zitt an déi esou séier wéi méiglech ëmsetzt.